Hile khaw tunia Pathian Thuthang Pha reltu a kin vek sen Pa Pathian a tik cu caan pha sunglawi ngai kin petu Pathian a hming sunglawi hnamtu seh. Kin a ngai i tunia caan ah lan tu seh, thun tu seh, Bawipa thangphathnak caan pha sunglawi ngai lei um a umtu hmuahhmuah Zanet miphun te kin vek sen Pa Pathian hmingin hmunkhat neu ah la kin sa thilhnak le Pathian Thuthang Pha kin ngai thilhnak he kin Pathian mani ni kin Pathian hming sunglawi tu seh. Bible Thianghlim siar ang khaw cebin fangin song en hnak nei ang khaw sokin nen men fangin Pathian thangphathnak la sawm tu sing. Tunia caan ah kin vek sen ruat tu a Bible Thianghlim i ril hnak tu Mate khanpui 2hnak siar hnak 9 in 10 tian siar tu ing. Siar a sing. Herod ei rel hnak bangin feh tlang ei nisuah hnak lam amahte umhmun arsi he hmu tlang i, ciami arsi hmu fangin ang tlang ngai i, a hmai ah arsi feh bet bo ei nauneu umhmun vum ah com i, kin Pathian Bible Thianghlim siar hnak kin vek sen ca Pa Pathian thar in huifu kin petu seh. Song en ri ang. Maw Pathian Bawipa, kin sual hnak banga thu kin khan lo a, tunia caan ah nangmah kin au hnak tik le cu caan Christmas caan tian a caan pha caan sunglawi ngai na kin zawn na kin pe man kin a ngai i Pa Pathian hming sunglawi tu seh law. Maw Pathian Zanet miphun te in Pa Pathian na Thuthang Pha kin ling thil tu hnakin kin za thil tu hnakin Fapa Jesuh Khrih kin pe a Bawipa kin Pathian harsa ngai a Kawl pakuang song ah te a tunia caan ah kin te kin luat thil hnak tu a kin remruat sak manin a hlei cen ang hnak thu rel i sing. Maw Pathian kin umhmun ṭen ah Pa Pathian huifu kin petu seh law. Pa Pathian kin umhmun ṭen ah Zanet miphun ah kin umtu hmun ṭen kin khawm hmun ṭen ah Bawipa Jesuh Khrih nauneu he kin inn song sang ah i tu seh, kin nunnak kin thinlung song i tu seh, Bawipa suak ṭen in Pa Pathian he nauneu suak hnak man le nauneu kin hrangah a ti hnak manin Bawipa a rem lo te rem hnak tu, thinhnawm te thinnuam hnak tu, a kap te lungawi hnak tu in Pa Pathian nangmah in hmuifu thar kin petu law. Tunṭum ai kin hmang tu hnak hmuahhmuah te khai Pa Pathian kin hmailam ah ziang cang duh ling lo i ing. Maw kin Pathian kin tu ral lak sa lakah, aw Covid lakah ur hnak lakah um i ing. Thincawl mangbang vansang lakah kin um lai tak i manin Pathian thil dang kin kul lo i, aw sum le pai kha kin daih ngai phu kin kul lo i, inn le lo kha kin daih ngai phu kin kul lo i, kin kul ber hnak tu Fapa Jesuh Khrih nangmah i si. Maw Pathian nangmah in tunia caan ah kin inn song sang ah Bawipa nangmah in kin leng a kin hnem a Pa Pathian zatin aw kin nun khuasak tu kin lam kin kalsuan hmun cang ah kin hnamper hmun cang ah aw kin um hmun cang cang ah nangmah in kin kilkhawl kin umpui tu dah in Fapa Jesuh Khrih na kut song ap in ning hiau na ngen tlang ing kin biak hnak kin Bawipa kin Pathian. Amen. Tun caan atu Pathian thangphatnak la satu in Bawi Khrih hmin sawm i sing. Jesuh le mi phuar kom dun, mihing Tunia caan ah kin ruat tlang tuhnak thutlangpuitu zeiti fangin lamhoitu Bethlehem arsi. Tunia caan ah kin ruat tlang tu kin vek senai Zanniat miphun te ah kin um hmun cang, kin leng hmun cang, kin khua kin ram cang ah kin ruat tlang tu a thulu i tar hnak tu lamhoitu Bethlehem arsi ti hnak i tu i. Tunia caan ah Baibal Thianghlim in kin cuk dan, kin rel dan i le khaw, Bawipa Jesuh Khrih suak tu hnak he, a te tu hnak he, BC 700 lai in Prophet Isaiah ten rel zo i. Cemi a rel hnak he pai ta lo in, liam ta lo in, Bawipa Jesuh Khrih suak i ti he kin Baibal Thianghlim sungah fiang neu in kin rel i. Tunia caan ah cemi kin hrangah Vanbawi Fapa kin petu Pa Pathian Fapa kin pe hnak he tunia caan ah zei hnak kan hmang i sing ti he a thupui ngan hmuing. Camanin heta song kin sik fangin hmasaber kin ruat tu hnak tu nisuah hmun lam mifim pawl tin um i. Kin Baibal siar hnak songah nisuah hmun lam mifim pawl, arsi sik thiam mifim pawl in tin um i. Cemi kin Baibal song mifim pawl a ti hnak he zeiman mifim tin ti. Baibal songah mifim a ti hnak he zei rel hiam hnak he ti he hmasaber ah ruat tlang tu sing. Hmasaber ah Baibal songah mifim a ti hnak tu Pathian a lingtu te, Bawipa a tawktu te, Bawipa a si a tawktu te pawl he mifim ti ko i. Leivum a fim hnak tik panpi ngia sin tiang te, aw, a phunphun zeimaw, a fim hnak, a thiam hnak, a phunphun te he mifim ti ko lo Baibal songah. Baibal songah mifim ti hnak tu Pathian Fapa, Pathian umi, Bawipa umi, kin nun autu umi ti he a tawktu te, a lingtu te he mifim ti ko. Camanin nisuah hnak lam mifim pawl in te um. Midang tam ngai fim hnak tam ngai umi, thiam hnak a phunphun umi in a pui kho, Baibal song mifim ti lo. Zeimanin nau neu Jesuh suak tu hnak ling lo. Arsi um bil na pui ca, sik tlang bil na pui ca, ling thiam nawn lo. Tunia caan ah Pathian in ling thil tu hnak, hih thil tu hnak a phunphun in tunia caan ah leivum ah ti le rong i tu seh, ni le khuan tu seh, thingkung tu seh, papar a phunphun tu seh, tik le cun a phunphun, tik le cu caan a phunphun te kin rel kin cuk na pui a lungwai so ka ling lo. Bawipa in zei kin cuk nuam ti kha ling cuang lo. Kin vung ah thil dang hleng kha ca, arsi dang hleng kha ling cuang lo. Papar dang a phun dang par kha ling cuang lo. Ya ti u tu a phunphun hleng kha ling cuang lo. Cemi te he kin Baibal songah Pathian mifim ti lo. Mifim a ti hnak tu arsi tam ngai um na pui kho, mi sik te na pui kho, ai su ka ling lo. In a pui kho he mifim nisuah hnak lam mifim te tu, aw, uktu siangpahrang suak tu i ti he hmu. Mi tu sik na pui ca hmu men mai. Tunia caan ah kin nun hnak ruat sa sing kho. Ni siar, kum siar kum khat a vei khat. Ni 24, 25 he Christmas bawn hi sing. In a pui kho. Tunia caan ah bawn na pui so. Jesuh taktak. Bawipa Jesuh Khrih taktak he tunia caan ah si taktak aw sing ti hnak he ruat kul i. Camanin vok thilak menma, arte thilak menma, kawlpawte thilak menma maw, ramsa te ning hi a kul. Maw ramsa te ning hi a kul. Tunia caan ah Bawipa si hnak hmang lo, piopuai a hmang, hiam hnak a hmang, maw a dan a hmang. Camanin tunia caan ah zeizah kha bawn ta nga sing, zeizah kha kum zeizah kha Christmas caan hmang ta nga sing. Tunia caan ah rauhla mit, rauhla mit kin var hla le kho. Tunia caan ah he Christmas hmang a lak i. Tunia kin bawn tu hnak a lak i. Tun kin Kawlram tu bawn thil lo ti maw? Laitlang kha bawn mai law ti. Kawlram kha he LBA cu bawl tu lo ti. Zeiman in khatlam khatlam ral thawn, Covid thawn i. A khun zi langa lung, bung te kin sep tu, meithal te kin kap tu kha ca. Khatlam khatlam hluk dun tu, caman bawn tu lo tin ti. Inn a pui kho. Biakinn a bawn lo in bawn lo i lo i. Kin inn song sang a bawn tu sing. Kin thinlung song a bawn tu sing. Kin Bawipa Jesuh Khrih thangphat tu sing. Kin thinlung song a cem he thupui ngai. Caman in RC a hmutu tein hmun a pui kho. Autu Jesuh Khrih suak tu i, nun autu suak i ti he a lingtu te tu mifim, mifim te ko i, mifim. Bible song mifim hnak ciam hi. Cia cia Bible song kin cuk dan i. Caman in tunia caan ah a pahnih hnak kin sik tu hnak tu Bethlehem ti hnak sik a sing. Bethlehem ah lam ah RC a feh zianzo te sing, a thawn zianzo, a feh zianzo hmu fangin mifim tein hmun dangdang in kawi in cemi RC hlun tun kawi. Cemi RC a hmu zawn le inn a um thil lo. U le nau, rauhla mit var tein maw? Rauhla mit nei tein cemi RC a hmu fangin inn ei a thilri te hlum i, a nufa te hlum i, a sui le ngun hlum sio i, a inn le lo hlum sio i, tunia caan ah zei lar i, zei kin hmu i, zei kin cuk i, tunia caan ah leivum ei thil le ri, leivum ei neih le siah, leivum ei fim le thiam in Jesuh tawk thil lo, Jesuh tawk ngah lo. Rauhla mit nei kul. Caman rauhla mit nei tein RC a hmu fang um thil lo manin inn ei a thilri hmuahhmuah hlum i tin hmu sing. Tunia caan ah hnuhlun te kha sik tuih. Hlanlai sangtu te kha sik tuih. Ai su khai. Inn le lo a buai lo i. Sum le pai a buai lo. Sui le ngun a buai lo i maw? Thil le ri a buai lo i. Zei a buai i? Bawipa Jesuh Khrih hnen a buai i. Jesuh Khrih hnen a hlifeh i, cemi he hmu i sing. Camanin mifim tein a inn, a lo, a khua le a ram hlum ta in nun autu suak tu hmun Bethlehem nan feh i tin hmu i sing. Cemi a feh fangin khatlam khatlam in mifim te he nang kon a tawk dun tu i sing. Aw, kon a hleng tu i si. Nazi pazai feh a si tin zawt dun lo i, zawt dun lo. Rauhla mit nei tein, rauhla mit var tein, tunia caan ah kawitu i, biakinn khawmtu i, lasatu i, sawngentu i, ruai kul lo i. Mahte kawi ṭen i. Ruai kul lo, sawm kul lo, sawm kul lo. Tuna sawm kul le si ko tu, rauhla mit var lai lo. Ning khua hmu lai lo, mit caw lai i, rauhla mit caw lai. Sawm kul lo. Feh tlang le kon tawk duh tu ti rel lo na pui kho, hmun khat zawk dun thil i. Zeimanin, rauhla mit a khua a hmu dan a bang man. Tunia caan ah, zeiman kin bang thil lo i. Zeiman pawl pakhat ah kin bang thil lo i. Zeiman Jesuh Khrih bia ṭenṭen kin bang thil lo fang. Kin rauhla mit he. Kin rauhla mit var taktak lo i a ngai tu. Var taktak lo i. Var taktak lo manin thilri a kin buai. Dihkari a kin buai. Sum le saw kin buai, catha kin buai le. A Jesuh buai lo in, a Jesuh hnen a feh tu hnak he, a ciamin feh thil lo kin kham tu he. Leivum thil le ri kho. Tunia cia hmu hing kai tu. Ruat tu cia co le, ciami hmu hing. Caman tunia caan ah u le naute. He mifim tein, leivum thil le ri te a hlum a cia. A feh san fangin, zei tawk i, zei kon a feh i, kon a feh thil fang. Bethlehem RC hlun thil i. Bethlehem RC kong hoitu, lam hoitu, hlun tu hnakin tu, leivum a thil le ri lon kul, leivum thil le ri he buaipui tu lo. Cefang ṭha hlun thil i he fiang nen hmu i sing. A pahnih hnak ah zei hmu i sing. A feh fangin arsi si ka feh i manin, vanlam si ka feh i manin, leipa si ka feh i lo manin, tangka si ka feh i lo manin, thilri si ka feh i lo manin, cami arsi si ka feh i manin, a feh hmun ah he tlang kha um tu i, mualvum kha i tu i, maw, kham kha um thei maw, maw, lianglak kha um thei, rawnpui kha um thei, tilak kha um thei, thlinglak kha i thei, tulak kha i thei, tlanglak kha i thei i. Ina pui kho ni te cia buai lo i, i hmai a hling tawk ma hang khawtin, ani ten launak pakhat kha um lo. Zeimanin a singhnak tu an the tu, a feh hmun lam khung tu, arsi lampui i manin, arsi lam khung ah i manin, tlangin, mualte in, hlingte in, maw, a tulak i tu seh, rul kha i tu seh, tlavangte kha i tu seh, pawpuite kha i tu seh, mi kai thei a phunphun ka um ta tu seh, ani cia uam buai lo. Tunia Bawipa Jesuh Khrih hnen ah kin feh fangin, nauneu hmun ah kin feh fangin, tunia caan ah kin hiang ah rukawrong ah ka um tu i, damiah ka um tu i, mi rek thei ka um tu i, mi relsia thei ka um tu i, maw, a phunphun he mi ti thei ka um tu i, ina pui kho kin a lau tu um lo. Zeimanin kin hlunhnak lampui he, zei lampui fang? Bethlehem arsi lampui kho. Bethlehem arsi lampui hlun i sing. Camanin mi ten i ti ma ai, mi ten cei i ti ma ai, kin a lau tu um lo. Mifim tein i hmai ah a lianglak khamlak in a tu pang kho, tulak in a tu khang pang kho, hling um na tu pang kho tin ruat lo i, a singhnak tu Bethlehem arsi si ke. Tunia caan ah kin lam feh tu dan, kin kalsuan tu dan tu, na nunnak ah konram khonram kham tu, na kalsuan tu hmun ah zeizah kha piah nam tu seh, nang a buaipui tu lo. Zeimanin na singhnak tu, kin lampui tu, Bethlehem arsi lampui i manin, kin kong hoi tu he minung i lo manin, kin lam hmuh tu he minung i lo manin, Bethlehem arsi, Pa Pathian, Pathian Fapa, Bethlehem arsi i manin, amah kong kin selsak keu seu i. Na selsak siau tu i. Hlingte mun kha veksen na lonsak tu i. A phiak kun khan phiaksak sak tu i. A sel kun khan selsak sak tu i. A vawng kun khan vawngsak sak tu i. Zeimanin Pathian in kin vak tu hmun lampui he a veksen aman bawnsa lampui ti he tunia caan ah thinglamteh lampui hnak ah cia lampui. Camanin fe, fe, fe le kon a hleng i ti fangin Bethlehem a hleng hlan ah he. Bethlehem hleng hlan ah zei cang fang? A thinlung song ah a hiang ai hiang cingkim ai thu tein cia, aw he kin feh hmun kin tin ti hmun tu he Judah peng i lo im, Judah ram i lo im, cata khuapui berai siangpahrang te ah in a tu, siangpahrang ti lam he a ruat zawn le zei um i Bethlehem arsi pa i. Aw, ruat tu law, phaneu ngai sung tu law. Tunia caan ah Pathian hming in kin kalsuan lai takah, kin feh lai takah, kal kin suan lai takah, leivum thil, leivum thu, sum le pai thu, sui le ngun thu, inn le lo thu, na ruat zawn le, nai nganzi thu ah na tel zawn le, zei cang tu i? Bethlehem arsi pa hi maw? Hmun awk lo hang. Hmun lawn lo man kon a hleng i. Herod in hleng i. Aw, Herod in hleng i. Tunia u le naute, tun kum ah Christmas a hmang tu te pawl, phaneu ngai cuk law. Tunia caan ah na hmang tu hnak angki buai na buai ca. Sam bawn a sam, sam a phunphun a sam phiawng tu maw zei maw cia na buai i le kho. Herod in hleng i si. Tangka thu na buai le kho, angki lei hnak tangka thu na buai le kho. Herod in hleng. Herod in hleng zawn le zei cang i. Siangpahrang Herod in hleng zawn le zei cang i. Arsi pa i. Arsi a pai zawn le vakvai hang. Khua hmu lo hang. Herod zawt hang. A ling lo tu pa zawt hang. Zei bawn i si? kon in kawi si. Aw, cia nau neu, Judah uktu siangpahrang suak ti cia mi betu in kawi ing tin ti. Ai, cia bang suak ti om. Cia bang te tu um i um, ti zo thang. Aw, tunia caan ah leivum thu ah kin buai lai takah, leivum thu ah kin thinlung a um lai takah, Bawipa Jesuh Khrih kin hmun a um de lo i khaw. Pathian kin hmun leng de lo i khaw. Ning hmun in tlan i khaw. Ning hmun a rem ti lo i khaw. Cia mi lai takah tunia caan ah arsi pai man cia a khuaruahhar i hang, a mangbang i hang. Aw, zei ruah ti a pali hnak ah kin sual te i hang, kin sual i khaw, kin khel i khaw, lampui kin khel i khaw ti a ling zawn le a sual siri ti. A nun thli, a nun thli ni ti. A nun thleng i ti na. Aw, lampui kin khel i khaw. Kin hlun hna lampui i lo i khaw ti a ling zawn le a dang a feh zawn le. Zei hmu i? Arsi hmu sal i ti. Kin Pathian hmin sunglawi tu seh. Arsi hmu sal i ti. Tunia caan ah leivum thilri in ur hnak man in, inn le lo man in, sui le ngun man in kin buai le khaw. Bawipa hmun ah let sal a sing. Bawipa pon sal a sing. Bawipa zawt sal a sing. Maw Pathian, i khelh te khaw. I lam i khelh te khaw. I sual te khaw ti a sing. Cia zawn le arsi lang hmu sal i ti. Cata zei ti? Ang ngai um i ti. Aw, a thinrim sun hak hmuahhmuah. A vansang na hmuah pai seu i ti. Tunia caan ah kin ti sual tan khai. Kin khelh sual tan khai. Kin pang sual tan khai. Bawipa i khelh i khaw. Bawipa ti ti sal le sing khaw. Arsi hmu sal fang ang ngai um i ti. Cia mi arsi hlun neh sal i ti. Kin hlun hnak lampui. Lam hmuhtu arsi pai fangin, zei fang pai, leivum thil kin ruat zawn le pai. Leivum thil a kin buai zawn le pai. I na pui khaw, i sual i khaw, i khelh te khaw, lam i pai khaw, lam i pai khaw ti, a ling zawn le Bawipa van sal le Bethlehem arsi hmu sal i ti. Aw, Bethlehem arsi hmu sal. Cia fang fe le cia a arsi hlun hnak tu Bethlehem khuavum ah cawm i tiang. Cata nau neu tawk i ti. Tunia caan tam ngai ruat ding kai. Rei ngai pa Pathian na par na puing khaw. Tunia caan ah i thinlung song ah nau neu suak tu fangin, aw, kin pai pang ni maw? He puai a bawn men man na tu sing khaw. A dan bang bawn na tu sing khaw. Sai lo man buai na tu sing khaw. Ni a pha ngah lo man buai na tu sing khaw ti he i poimawh ngai ka tu. Bethlehem arsi hlun lai takah Herod in hleng te wi. Jesuh kin hlun lai takah, Bethlehem lampui kin hlun lai takah, Jerusalem ei Herod in hleng thei khaw. Herod in hleng zawn le arsi pai khaw. Tunia caan ah cia arsi puitu pai tu loin, aw Bawipa i khelh te khaw, i sual te khaw tiah nau neu he cang le sing khaw. Nau neu he thangphat sal le sing khaw tu arsi hmu sal i ang ngai in um i ti. Arsi hmu i ang ngai um sal i ti. Cia hmu i sing. Cia cia Bible song kin cuk kin rel hnak i. Cia manin u le naute tunia caan ah, caan sau zei kha patu lo manin cia. He mi he kin cang hnak, kin cang hnak, kin Bawipa Jesuh Khrih nau neu he cang sual um thei hi, feh sual um thei hi, leivum thil le ria kin buai thei hi, sai kin buai thei hi, ti le rong a buai thei hi, buai tu lo he thupui ngai ti he tunia caan ah Christmas thu la rel hiam. Cun a hnuta barah Bawipa tawk fangin, Pa Pathian kin hnenah kin feh fangin kut lo le ka feh um. Mifim ten zei king ti fang sui frankincense le mura zihmui ti hnak keng hi. A dik betu rel hlang sing rel tam zeman caan sau ma ai. Pa Pathian kin bia lai takah Bawipa kin thangphat fangin kutken um i, kutken ti hnak um i. I ang i khaw, aw nauneu kin ca suak i kaw, kin ca nauneu te zo i kaw ti ang hnakin lehsawng pe ṭen i tin hmui sing. Lehsawng phun thum man, mifim ten, ka Bible thiam ten, mifim pathum ti dundawn in lang i. Ina pui a thuanthu pakhat tu Artaban ti hnak pakhat um man ca. Artaban ti hnak tuan i tu nau cia hlun ngah lo ti na. Hlun ngah lo ti. Hlun ngah lo ti um. Ina pui khoi ta tu lehsawng pathum ti man, mifim pathum i tu tin ti hnak khi. Pathum ti tu ngan hnak um lo hen maw? Bible song um lo, pathum ti um lo. Ca, Artaban tu hnawta bar i le, an tu hnawta bar ah Jesuh a thi tawn fang a hleng hnak i maw? Jesuh thi tawn fang a hleng an tu. I le cia thu tu rel a sing, Christmas thu kin rel man. I le tunia caan ah laksawng keng i tin um i. Tunia caan ah kia kin pawlpui te rel le lai kia mi sung phe set neu sik ka. Tun kum ah, tun kum tu rong ai um tu lo. Kin rong ai tu hnak hmuahhmuah te he. Kin sa ai tu hnak hmuahhmuah, kin ti ding tu hnak, kin rong ai tu hnak hmuahhmuah he. Mi farah zonzai te pe a sing ti lo ti e. Ayo, i ang dan tu, i ang dan tu. Christmas taktak bawn duh kin bang. Christmas ngai ngai. Tawngpi la Baptist in bawn tu mi. I ang ngai cami he. Cami sung phe set i siar i ang ro. I fapa tel in thang rel. Aw, nang tang tel lo si mi teng tel ing ti. Aw, ning tun tum ning thu rel hnak tu. I lungkhim ro i. Christmas ngai ngai bawn ngah tu ang sing maw? Christmas ngai ngai bawn na ti hnak tu zei ti. Aw, kinmah ai thei ding thei te hmuahhmuah bia in song a duh tawk ai men ma. Rong u roi min ma cami thupui i lo. Pathian bia na ka biatu na pui sung ka thupui i lo. A thupui ber tu ai ben lo, ding ben lo. Farah zonzai, mangbang vansang pawl, te pawl he. Petu i sing, zemtu i sing te, Christmas taktak i ti. Hlan lai ah. 1800 le ti dung ah. Norway ram ah thil pakhat um. Ralkap te sidan fe man ca. Christian tiang tahang. Ralbawi ca, bumhu si pakhan ca, a ralbawi, a ralkap te hmun ah, kha lehsawng petu in ca, lehsawng tam ngai phur le sai, sai phur le fe, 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 fe le. Hnata fang tu, a hleng dawn, peng nga dung a sam ah, lampui pakhat he, putar pakhat he, hlawng ṭhet lo tawk i ti. Ha! Hemi tu lawng hlawng ṭhet lo ang ti pahlum tu kai tu ang hlah. A ri kha kam vua bang te ca. Sang neu pe hnak he. Cami sang kep neu pe ti. A pe ben fangin, hemi lehsawng tu ralkap te hrang keng hnak i manin, ang kilum te tu, pe pha duh lo te. A angki he, a pata sawn tia sing, a song silh lo, a pata sawn angki he. Hawk kio le pe ti. Cemi putar pan zei ti fang. Maw bawipa, ralbawipa. Na i pe cengceng tu, a song he angki tang, i pe lo lo la sim ti ti ti. Ai, he, a sumpuai he, i sil hna angki na pe zo cang i. Cang, ei tu le he sil tu ngon hang. Na khuasik na lawm le tu kin ti ti. Fe, fe, fe le. Ralkap te hmun hleng hang. Calo le song zem hang, le song zem, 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 angki te zem, ca, sang te zem, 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 zem hang ca. Te ka khawm hnak bawn tlang le. A zan ah mang te man hi te. Aw, i fapa, i ang ngai. I khuasik i rikam mangbang vansang um lai takah. Na angki pawt ai pe si. I na pui e kai daih hnak tu. A song ai khai pe lo lo daih na pui. Titi. A song ai khai pe lo lo ta si lai maw? Titi. Sam hna um lai na. Sam hna um lai. Camanin, cami he Christian thuanthu a tel i. Christian pawl he thu pakhat a tel i. Laibu pakhat neu siang hna ka thawk. Hmui. Tunia caan ah farah zonzai ni neute, ei ben lo, ding ben lo, sil ben lo te kin pe hnak e. Tunia caan ah Bawipa pe sing. Fapa Jesuh Khrih pe sing. Suite ngunte pe ben lo na pui sing kho. Kin neih hnakin Pathian bia i sing. Nau neu bia i sing ti he tunia caan ah rel hiam. Camanin tun kum ah kin bawn tu hna. Christmas khai cia. Kin inn hiang ai i tu seh. Biakinn a puai bawn ben lo na pui sing kho. Kin inn hiang ah per tu pha tam ngai um. Kin inn hnen na per tu pha tam ngai um. Kin khua song ah, kin ram song ah na per tu pha. Rikam zonzai mang bang vansang tam ngai um i. Christmas letsong, Christmas rong neu, Christmas ti neu tulh tu sing. Cami he Christmas taktak i ti he tun caan ah rel hiam. Ti le kho, hemi thu a ngaitu te le a zatu te ning vek se muah Pa Pathian tharin muifun ni pe tu seh. Amen. Thuthan hnak ṭawm neu nei hiam. Hemi Zaniat muifu an ka, hemi kin tawlrel saktu te, Reverend Thawng Za Thang le Reverend Doctor Bawi Nawn Lal te he kin a ngai, a hnak thu rel sing. Zaniat miphun hmuahhmuah a hnak thu rel tu sing. Zeiman ti phang kin khang phawk rua hi maw? Zaniat mi te mi lakah leileng i sing le mah la kha sa hiam nawn lo. Mah pon kha pong hiam lo, ning tam a kin um ang. Maw? Mah pon kha pong hiam lo. Mah la sa tu kha, Zaniat la sa tu kha hmai song um bil hang. Maw, zak thi, zak thi hang. Zak thi kai cang te sa hiam la hang. Ti um maw? Mualpho in ti tu um. A phunphun mang. Cia lakah kin khang phawk rua ca. Tunia caan ah heti amah kin bawn sak manin Pa Pathian in he kin pastor te pahnih he Jesuh Khrih hmin muifu pe sing. Muifu lo dong tu selaw. Cia ca la kin satu saktu te nupui papui lo lek, nutar patar lam lo lek hang. Inn a pui kho i tar zo i ti ciang lo neu in Zaniat la in khang kin phawk rua ca. Tunia caan ah kin a ngai Zaniat miphun a hnak thu rel tu sing. Tunia caan ah he la satu hnak ah, he tawlrel hnak ah, veikhat la zir hnak ah, he kin pastor te pahnih in ṭawn lang a ca, rong te do, maw, a sui te do, a phunphun pe, tak a tam ngai bo i tun. Camanin, tunia caan ah, khua le ram cang cang umtu te, Zaniat mi fate, zei khai tu selai, kin ling tu hnak tu, mi ko lakah, mi lakah um kin i hang man cia, pai tu hang. Doctor Hre Kio in zei pong i ti fangin, miphun a hlo kan timi cu an ṭong an hmang nawn lo cin le an hla an sak nawn lo cin hi miphun a hlo ti ti. Camanin Pathian a pe hnak pon Zaniat miphun te he pai tu loin, pai ruai tu loin tunia caan ah khang kin phawk ruai. Maw, la satu hmuahhmuah te kha Pa Pathian in ning na per hnak ah nin song sang te na Pa Pathian muifu ning pe tu seh. Kin a ngai. Cen hemi tawlrel tu te kin pastor te kha cia muifu pe teu a sing. Cen a hlei cen tai uni ceu te, uni ceu foundation ten fale pawl tin tu le fa pawl in sum le pai tlawm neu bawm hnak nei man kin a ngai. Uni ceu le foundation ai songkhat hmuahhmuah ning vek sel muah Pa Pathian tharin muifu ning pe tu seh. Kin a ngai. Midang dang in khai. Ai su pawl, ai su pawl in khai. He pawl thawn sai lo i, miphun thawn sai i. Camanin, kin pawl lo i, tiba ai pawl um lo tu na pawl, a pawl tam ngai pawl hnih pawl thum kom hnak i maw. Camanin, kin um hun ṭen in, kin neih tawm neu, kin ding tu hnak, kin ai tu hnak neu, tlawm neu sup deuh in, tlawm neu sup deuh in, hemi ca fan pe tu ṭen hi. Fan pe ṭen a sing, maw, pe tu ṭen hi fan kai tel lo cia na, ka kha pe ang ning kha pe tu i, pe ṭen a sing i, u le nau te, cen ning sawm i. Hmailam khai khau tu a mam seh, Pa Pathian thun kin khangso tu seh, Pathian lan kin khangso tu seh, ladang kin khangso ma seh. Zeiman ti fang kin tu Pathian Falam peng ah hmasaber Pathian langtu Pa Thang Cin i maw? Cemi manin u le naute kin thinlung sawng ṭen hi ṭen in ai su su kai ning um hun ṭen in a hlu ni note ning ngah hnak ni note he a tam a tlawm ti lo in ning ma sian tawng neu he lo hlu tu ṭen hi maw? Lo hlu tu ṭen hi hlu lo tu lo mai hlu tu ṭen ah hlu ṭen ah si ngi. He he amahte pumpak neu zuamnak i manin tunia caan ah kinte kha bawm ṭen ah sing. Mite he he bang a bawm dan thiamnak kin tu a soisel lo leknak a hengte a bawn ṭai ṭau kul hlah zei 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 bangia bangia ti kul lo cangte ti tu lo sing. Aw kon ti bawm nuna sing, kon ti hlawm nuna sing, kon ti tina khangso tun tia sing ti he tunia caan ah Zaniat miphun hmuahhmuah kin um hun ṭen in ruat tu a ca, kin um hun ṭen in rel tu a ca, he la neu kha ngai a sing i, thu kha ngai a sing i, kin ma kha tel a sing i, kin daih hnak sum le saw tlawm neu kha ca tel ṭen a sing ti he ning sawm i hiam. I le khaw tunia caan ah zei kha tu selai he hmuah in caan com rui hliang khaw kin vek sen ca tu seh zeizong za ca a hleicen sawngen hnak le hmuifu pe hnak nei in ki caan bo rui tu ing. Zeimatin Christmas caan i manin cangkhat neu sawngen hnak nei ang khaw sawngen ci in hmuifu pe hnak nei tu ing. Maw kin Pathian kin itu kin Bawipa ni hming sunglawi tu selaw. Tunia caan ah kin cuk dun kin rel hnak khai Bawipa kin Pathian minung lam thiam lo ing. Aw rel thiam lo cuk thiam lo ing. Pathian na ral thianghlim kin kul i nang na sawm ing nangmah in a ngaitu bil ah a ngaitu veksen vum ah na hmuifu lo hlengtu selai, na hmuifu lo bortu lai nauneu Bawipa Jesuh Khrih kin pe hnak he a man nei taktak a hmang thiltu hnak, a taktak a hmang thiltu hnak kin bertu kin siatsuahtu tunia caan ah leivum thilri hmuahhmuah hlum ta in Bawipa nauneu arsi Bethlehem arsi hlun thiamtu kin duh hnakin kin bawmtu